Fasal Sharigo Engineer Sojol Debormani Yakta Yakari Rezaka Kobro Rezak Kurang Taku Gutom Deborma by Direction Klajak Tansani Yakra Music Video Album Tansani Yakra Music Video Album na produce Klajak Taku Dilip Deborma Fasal Sharigo Engineer Sojol Debormani Nogo Kaisa Koktum Pandaringai Music Video Album na Fyogi Rezaka Hane Shaklaika Kobro Rezak Kurang Taku Gutom Deborma Te Bishana Deborma Salkolokma nasingmani payai fasal sarigo khatung khajani bisingtei fiyogoi rejaka tipra sarokni thinang boro oko bothoma bai snamjak katal kobrok video album thansani yakrai fasal sarigo engineer Sojol Debormani yaktei yakari rejaka kobrok rejak kurang taku gutom Deborma bai direction khlajak thansani yakrai mungoi o music video album thansani yakrai music video album na produce khlaika taku Dilip Deborma Fasal Sharigo Engineer Sojol Debormani Nogo Kaisa Kokthum Pandaringai Music Video Album no Fyogi Rezaka Hane Shaklaika Kobrok Protap Kurang Taku Gutom Deborma Te Bishana Deborma Tini kena hente jora lelayai tonggo jora tangsani samudra ke lama le komor thangai se rangja khale muktui ku pulung kusanai kebo Ulawano joto rangsak ni sini tipra hastani kobrok media house no special bawe habai afaro tini seng sini kobrok kaisa samo obono pula tipra hastewo je fatar ha eba keba sini Bangladesh ha ni sini tipra sa tongnai rok bai mili lai aro ne samo kurung ka tipra hastani samo kurung rok bai mili lai je mansak seng chai tokha kaisa hano lobi resamu or samo khlaina thangtini gobang ma Kebeng mung tongo, o kebeng mung rumah bisinti fano seng sati cayati kau je wansuk tongmani sep klai mea fano seng klai lejaka norogin suba mung hamzat mung belai kano nango o resa mung klai tini suba tini wo tabuk sini producer tongo sini takuk Dilip bini bung tino production Dilip ni YouTube channel bo kaisa katal klai ya o bono norok kisah suba jadi tai subscribe rok khaidi nei seng rom thini pojawo ungke tai nai tongnai rangsane tapte buku songro no sini bakakti bele kano nongni hamjang musuwa musang amai jodona or samung mane mulai ke khanang mani samung ang bai ke pore sarang hawa jagawo mane ang niji lang mas bordo samnai kereng samnai kothonai kereng ang jebro recording ni kok sayang jagawo jebro bubagra hano sini ha hini hai bro nokoni muti kalai na luka aprona ang je abo to je saro to nai ba ta kisun to nai kisun na no luka nutungmang no dagutom no ang saka dagutom oba hai bubagra to nokoni muti sebagai kapka sini o tibra o sini bukung bara o jaka tong tung nai ya impro dago to mano ko ke saka hadi moro samung no samma ko ngai ya no da bisna do saka or samung je bubagra ni mukti tlai jak sini o ha ba sini o tong kai ba sini o je mukumu sukumu romo siri khoka oba haike kaisa balo se mogol mukti ro khiklai mano gya aprona angor samung no sramna hina bai dong ka ang niji ang dorgana khang ko producer ngana ang sobkiso or samung ma ke khaine hadi o ha sini ha o tongma sini tong khai je
जागाबो दंनाय जोंनि बुकुं थाइ बा बांलादेश बा जों डिमासारावबो थाङै अनेक किसु खायखा हायनो हारा थाङैबो जों हायनो जोंनि महाराज जोंनि जे राजाराव खायखालांनानै इतिहासफ्राव लुबैखा बांलादेशआव थांनो लुबैखा अबा हायखे न'बलायखे कप लब खलै रोजाब जाखाव जागाव आंहाबो तेबो खा हाबका माने तामहि सानानि नायनो मुखि फायनो नायनो खानांगौ Pepla hamba mate cuy ya baru angga semua sanai naik naik takut teh buk semua or samung angga sapka kenaka belai kenato koroksa na hamba nani takut hamba bai kamai nani aku ni message nani thagasan or samung bising teh cini doka telungi domani abono jeng bahai kiti sanai cini doka ne boro kelodri kosongi domana abono jeng kisai luka abono jeng Kisawai cini the problem teman apa orang mesen sama bising tipe no norno cini hai kapan borong pernah nih saya tuh lagi orang semua video semangat to orang naikin kan orang teman naik apa tuh seng asal kok sana nanggi ya tam kayak kasih request teman naik jodoh naik takut teh sono production di YouTube channel teh orang semua kok naik ini norok je naik takut teh norok coba di norok tong season normal bagai sen tersabu, hanya bagai production dilip no norok subscribe tay or sama share kan ini tak pokja bayi, sengle hami bo sini nini ani ni sing senami dong aja. Guys, jeng bisa segang kenal lagi ha, belai keno obo history ngai kasih live pemangui besar ini angwan sugo Tanzania kerai, tam lehin ba. Cini haste Tripurano laibo Assam tai Bangladesh ni kereng besar naido besar hani boroni korang rika tai boroni video butong nai mungkin jeng wan sugo je abo belai keno naitung nai borok knatok jeng nai tai nairi abono hamjak nai jeng saimano resamung culture tai tam sasnen abo oje resamungni hapa aboni kuno are keri kuno bini limitation kare jeng Bangladesh Assam Tripura Tansa ke je khorang lemani obono Tansan yakhan orang phunuk jago je jeng hasal je supani tongdi haibono jini bekake Tansan jini khorangbo Tansa kheno orzamungo resab jaka angwan sugo lukurok khorang nok knaboi video no nai belai kano hamjak nai ni tai tini oro phaya phono je khorang nai rong no jo tono no ang ani khani pai khaya hambai hamjamo ya pa Tanzania khare kawrok video album of khorang rekha bebagai khorok nei chi resap kanang ro khorok nei chi ni bisingo khorok dok Bangladesh ha ko tani resap nai rokte khorok si brai Tripura hasteni kawrok resap nai resap kanang ro resap ni kok thai sikha kawrok resap kanang gotom de Burma music rekha hasteni music snam kanang takok Milton de Burma raja khora aglismi krishanu ni kok thum chini khora